次はびわこ浜大津終点です。西山坂本線はお乗り換えです。The next station is びわこ浜大津。Station number OT12. This is the final stop for this train. Please change here for the 西山坂本line. お客様にお願いいたします。車内時間のため、新聞、雑誌や扱うペットボトルなどはホームのゴミ箱にお入れください。びわこ浜大津終点です。この電車はこの駅止まりです。坂本、比叡山方面は1番乗り場です。手で西山方面は2番乗り場でお待ちください。お忘れ物のないようにお気をつけください。右側の扉が開きます。ご注意ください。京阪電車をご利用くださいましてありがとうございました。This is the final stop for this train.